Чирлисен шучӗ ӳснипе тухтӑрсен ӗҫӗ те йывӑрланса пырать, вӗсем хӑйсенчен мӗн килнине пӗтӗмпех тӑваҫҫӗ. Чылай чухне талӑкӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах медиксене хӑйсене те пулӑшу кирлӗ, ҫакна ӑнланса Шупашкарти пӗр кафере вӗсене тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтерме шутланӑ. Шупашкарти пур кафери пекех кунта халь ҫынсем ҫук. Пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫе киле е ӗҫе саккас тӑвакансене курьер илсе ҫитерет. Унчченхипе танлаштарсан ӗҫ сахалланнӑ, поварсен те пушӑ вӑхӑт ытларах. Ҫавӑнпа кафере Калинин районӗнчи васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ кӳрекен станцире тӑрӑшакан фельдшерсене пулӑшма шутланӑ. Ҫак ӗҫе эпир иртнӗ эрнере пуҫларӑмӑр. Тухтӑрсене пулӑшас терӗмӗр. Паянхи кун вӗсене ытларах йывӑр килет. Мӗншӗн тесен нумай ҫын чирлекени паянхи куна. Эпир ҫынсене апат ҫитерес енӗпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа тухтӑрсене те кунне виҫӗ хут апат ҫитеретпӗр. Хаваспах ҫак ӗҫе тӑватпӑр. Ытти, ытти ҫынсене те пирӗн пек ӗҫлеме сӗнетпӗр. Кафере гигиенӑна ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Пӳлӗмсене кунсерен ҫуса тасатаҫҫӗ. Тухтӑрсем валли ирпе пӑтӑ е тӑпӑрчӑран пӳремеч пӗҫереҫҫӗ. Кӑнтӑрла тӗлне яшка тата тепӗр тӗрлӗ апат, каҫалапа ытларах чухне салат хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмах май, кашни кун валли расна меню. Техӗмлӗ апата тухтӑрсем патне курьер леҫет. Медицина ӗҫченӗсен сӑмахӗпе, халӗ васкавлӑ пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлакансен йышӗ ӳснӗ. Кашни патне ӗлкӗрмелле. Ҫавӑнпа ытларах чухне апат вӑхӑтӗнче те ӗҫлеме тивет. Тӗрӗссипе каласан, йӗркеллӗ ларса апат та ҫиме вӑхӑт ҫук хӑш-пӗр чухне, потому мӗншӗн тесен вызовсем сире нумай. Штата пулсан кӗрсе апат илме тоже вӑхӑт кирлӗ. Ун валли тоже вӑхӑт сӗрех ҫитсех каймасть темелле. Килсе ҫитерсе кӑнтӑрлахи каҫхи апат ҫитерсе кайни сӗре аван тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен вӑхӑт ҫуккӑ ниҫта та кайса килейместӗн. Вӗсем мӗнле калас хатӗрлесе килсе вӗри апат туса пани сӗре лайӑх. Тивӗҫтерсе тӑраҫ пире. Ҫавӑнпа вӗсене тавтапуҫ тем пысӑкӑш. Фельдшерсем халӗ уйрӑмах асӑрханса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен сывлӑхне те упрамалла, пациентсене ҫи-пуҫпа тата медицина хатӗрӗсем урлӑ чир ертесрен те сыхланмалла. Кашни адрес хыҫҫӑн пире машинӑсене обрабатывать, хамӑра обрабатывать, формӑсене обрабатывать, тепӗр адрес валли ҫӗнӗ формӑсемпе тивӗҫтереҫ, урӑх формӑпа капӑр тепӗр адреса. Ҫавӑнпа та халӑхӑн пӑшӑрханмалла мар, то что пирӗн пата килчӗ чирлӗ ҫын хыҫҫӑн ҫак таса мар формӑпа тесе. Кафере ыркӑмӑллӑх акцине вунултӑ кун ирттерме палӑртнӑ. Енчен те коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру лайӑх енне улшӑнмасан ӑна малалла тӑсас тӗллевлӗ. Ытти апатлану организацисене те ҫак пархатарлӑ ӗҫе хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.